Kunalamagama lakhulunywa nguNkulunkulu encwadzini yaGenesis chapter 18 verse 14. Lapha indzaba ya Abraham na Sarah siyayikhumbula, bazalwane, kufika umbiko lotsi batawuthola umntwana kanti sebadzala. Ngekubuka kwebuntu sekuimpossible ukuthi bathole umntwana. Kufika ke letithunywa letintsatfu taNkulunkulu tomtshela Abraham na Sarah ukuthi batawuthola umntwana. Bayahleka ngoba babuka lesimo ukuthi hawu, kanti uNkulunkulu naye uke adlale yini? Ngoba uNkulunkulu ngathi uyasidlalisa la. Wahleka, bahleka. Amen. Wase uthi ke uNkulunkulu ngaletithunywa takhe lapha ku verse 14, "Is anything too hard for the Lord?" Hallelujah. Is anything too hard for the Lord? At the appointed time I will return to you according to the time of life, and Sarah shall have a son. Is anything too difficult? Lesi kwatiko lesikukholelwako, lesikubona nako imihla nemalanga, abazalwane, uNkulunkulu kude lokumehlulako. Hallelujah. And uNkulunkulu wethembekile kulabo labathembekile kuye. He is so faithful. He is a great God. Hallelujah. Uyethembeka nje uNkulunkulu na uthembekile kuye, futhi ke nawume kuye, ngoba tinto la uNkulunkulu tiyemelwa, bazalwane. Yey, lengufundzako nje namuhla lokugcizelelekako kulesitawukwenta nyalo kulokuthi tinto taNkulunkulu tiyemelwa. Uyema kuNkulunkulu. Hallelujah. Praise God. Kuze kufike the appointed time. The appointed time of God. Hallelujah. I am so excited. Sisi Ellen Masuku kuya ngembili. Hallelujah. Nalushaba abuye ngaphambili egameni lika Jesu. Praise God. Hallelujah. Asenihlabele, praise team. Senihlabele ingoma lemnanzi, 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 babuye ngaphambili. Hallelujah. Praise God. Praise God. Ngenzeni isimanga ayibongi Nkosi, ngenzeni isimanga ayibongi Nkosi, Jehova wasendulo usenguye, uye namhlanje. Mshayeleni tandla uJehova egameni lenkosi. Praise the name of Jesus. Asathi ngendaba yemishado kuyawuba njani sisi. Nawe uyabona nje. Praise God. Sithanda kuthatha lelithuba bazalwane sibonge uNkulunkulu losendela lokuhle imihla nemalanga. Nalamuhla sewusendele lokuhle. Praise God. Babe Lushaba uniketwa ligolide lala izakhele. Ligolide lala isikhaya leli. Usiphathele lona kahle siyaticelela egameni lenkosi. Awu amen. Sithanda kubonga kuwe dzadzewethu. Livesi lalifundzile babe Simelane. Ngiyalijabulela kakhulu lelisho ukuthi kufika sikhathi. Sibonga ukuthi ukhonte uNkulunkulu kahle. Ewumkhonte kahle. Khonte kahle uNkulunkulu ungabi namona bashadzile abancane kunawe. Ubasekele wente konke kuze kufike sikhathi. Sithi ke siyatibongela kakhulu kuwe silibandla dzadzewethu egameni lenkosi. Awu amen. Libandla ke malishaye itandla egameni lika Jesu. Praise God. Sitawucela ke ukuthi sisi asifundzele nalivesi ke empeleni ukhuluma naLushaba dokucala lapha. Ngibeke. Empeleni lamavesi langa lawa lawafundza sisi utaba akhuluma nababe Lushaba ngala ukuthi ente lokuthide. Awu amen. Amen. Yes, sitawucala lathi. Praise God. Usalifuna sisinali nje nali nani. Praise God. Standard 2. Ngibeke njengeluphawu emunhlitweni yakho, yebo njengeluphawu emkhonweni wakho, ngobe luthando lunemandla njengekufa, sikhwele salo asithobiseki, sinjengelithuna lishisa njengemlilo, awucimeki. Yo, Lushaba. Ayicimeki mfo. Ayicimeki lendzaba. Kusho ukuthi uyaphangisa ke babe Lushaba ke. Masinyane ubuye ushito babe Simelane wathi akathi noma ngi 6 months yini. Ketha nje ke akasokubeka eliphawu babe Lushaba. Ngesikhathi siselusa ke loka live lisengakadzabuka indlebe wawuye bese uthi nawuthola etinyosi bese ufica lifindo noma kubeke ligala. Bantfu labasingako batingela batibone etinyosi bathi nabatibona babona ukuthi sekuneligala noma sekunelifindo bese bathi ngoba abantu bebasahlonipha oh sedemuntu sebayedlula ke nawe ke sesicela usale wenta njalo babe Lushaba ukuthi ke wente njalo. Hallelujah, hallelujah. Ungenzela konke okuhle ubaba wami, ungenzela konke okuhle, ungenzela koneni babe Lushaba, ungenzela konke. Ungenzela bakhona indaba shutako lababhadelwe labashutako lababhadelwe. Ah. Hallelujah. Besithi nje bazalwane labashuthako lababhadelwe. Bakubhadele bamkoko. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Haleluya. Ubhadelwe nawe sisi. Hawu. Ngasikhona batawubhadala mine la sisi. Praise God. Kukhona nawe lofuna kukwenta. Nasisi uthi khona lafuna kukwenta bazalwane. Uthi ushaba kacethi yena. Oh, uthi ushaba kacethi yena. Asayisho ingoma. Uyabona, uyabona. Oh Jesus. Ngicela libandla lonke ke lime ngetinyawo bazalwane. Ema elders ete ngaphambili sitawubonga uNkulunkulu nebashumayeli. Sitawuthandaza sibonge uNkulunkulu. Ngicela nje ukuthi bazalwane kune information lesingakayiniketi ngalushaba. Ngumzalwane lo. Sihlolisisile nakubafundisi bakhe bamusho impela a prayer warrior. Usebandleni lase movement Evangelical Church la elangeni kumfundisi Fakudze. Thank you Jesus. I think nje umfundisi uke waya kuyoshumayela khona kuleli bandla lapha elangeni. Praise God. Isithi nje ningaze nicabanga ukuthi simbuthe ehlathini bazalwane. Oh, Praise God. hallelujah. Ngicela ke libandla lonke liphakamise tandla sesiyakhuleka. Babe wethu longcwele, babe wethu lonemandla onke. Wena Nkosi lo wathi akusikuhle ukuthi indvodza ihlale Oh, yodwa. Jesus, we bless you Lord. We honor Wase uthi ngiyawuyendela umsidi. Lamhla Nkosi sime la Nkosi. Sime phambi kwakho uNkulunkulu lonemandla. Na umfowethu uLushaba. Nangitsatse wethu Masuku sita phambi kwakho. Sicela sandla sakho lesinemandla nemusa wakho nekuhola kwakho uNkulunkulu oholako. Oh Jesus. Egameni la Jesu Kristu leyinkosi lelingetulu kwemagama. Wena uNkulunkulu lobusisa kubete lusizi. Sicela uNkulunkulu othonqwele ukuthi lamuhla uphindze ubehole Nkosi baholele kulesinye sizinga lesilibhekile uNkulunkulu onemandla. Sibona wena uNkulunkulu uletha tinkomo kulushaba ayolobola. Sibona umshado lokhatimulako. Sibona wena uNkulunkulu lelikhaya ulibusisa. Babe wethu longcwele sithi ke sandla sakho lesinemandla Jehova asibe setikwabo. Babe siyabonga umuhleke uNkulunkulu kude lo yawulinganiswa nawe. Lokhu Nkosi uyakwenta wena lamhla siyakwemukela. Mukela Nkosi kuphumelela kwalomshado egameni la Jesu Kristu leyinkosi. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Laba baphekeletele ama families akhona. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Sicela ke bazalwane ukuthi se sihloniphe bukhona balama families kungabonakala ukuthi nalushaba kahambi yedwa sesibone bakalushaba basukuma bema ngetinyawo sitobashayela tandla egameni lenkosi bakalushaba sukumani bolushaba anishaye itandla ke egameni la Jesu. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Siyabonga siboneke bonhlane bakamasuku bema ngetinyawo. Ngibonile msawe inkosi umfundisi la anyakada ngabona sayikubi namhlanje. Asesibobone bakamasuku beme ngetinyawo nabayake. Nemzala wakhona nanguye umzala wakhona, niyambona lo jikitisa kakhulu. Umzala wakhona ke loyo. Hallelujah. Hallelujah. Igazi lakhe linginqobele. Yiyinzayi. Yesu. Igazi lakhe Cela ke lonikela umntfwana, bazalwane. Labanikela umntfwana bete ngembili. Igazi lakhe. Igazi lakhe linginqobele. Oh Jesus. Linginqobele. Sengi. Cha bazalwane, bengisabuta nje la kudzadzewethu ukuthi ngabe nguyeni lo babe lo. Uthi ke cha, ngumalume wakhe. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Ake siphakamisane tandla. Babe wethu longcwele nangisense. Holy Sizwe Mabuyawa sesiyamnikela lamuhla kuwe Nkulunkulu ukuthi usigcinele yena, usiphathele yena. Lesi sipho simakadze lesivela kuwe. Lifa lelivela kuwe. Psalms 127:3. Usebheka abantwana balifa lelivela kusimakadze, basipho lesivela kuwe. Sesiyasinikela ke lesipho. Sithi Nkosi, sitemandle kutiphathela sona. Siphathele sona wena Nkulunkulu lophilako. Egameni la Jesu Kristu lophilako. Siyabonga Babe ukuthi lo mntwana sewufihliwe, wafihlwa kulo lonke luhlobo lwemadimoni loludingela abantwana. Lo usesandleni sakho semusa egameni la Jesu Kristu leyinkosi. Amen. Buyiswa Maseko, siyakunikela esandleni senkosi ukuthi inkosi ikuphathe, ikufihle, ikuvikele kulo lonke lihlobo loludingela abantwana. Sathana akasenasabelo la kuwe, sewufihliwe egameni la Jesu Kristu. Sikhuluma sibusiso kuwe ngegama la Jesu Kristu leyinkosi. Babe, siyabonga lokhu kuyenteka. Alidvunyiswe limajado lakho ligama egameni la Jesu Kristu leyinkosi. Amen. Lo dzadze wethu lome lapha, bazalwane, ngiyambuta ukuthi utonikela lo mntwana yini. Uyakhala, kasho ukuthi utonikela umntwana. Uthi, "Mfundisi, ngitocela uthandazele nangumntwana wami." Abekhuluma, all of a sudden akasakhulumi. So libandla ke nyalo kufuna likhuleke ukuthi uNkulunkulu akaluse imithambo yonke ngelibito la Jesu, lo mntwana lo akhulume egameni la Jesu Kristu loyinkosi. Babe wethu longcwele, leli lilanga lolentile wena Nkulunkulu ukuthi libandla lati ukuthi wena uyayivula imilomo yetimungulu, uyawavula nemehla labangaboni, uyatiphakamisa netishosha. Baba wethu longcwele, le ndzawo le yindzawo yekuphiliswa kwebantfu, indzawo yetimangaliso. Lamuhla Jehova yenta simanga, mangalisa Jehova Jireh, in the mighty name of Jesus. Be loosened in Jesus name. Nine madimoni lenibambe lo mntwana ukuthi angakhulumi. Right now sesithi akakhulume in the name of Jesus. Babe wethu longwele mkhulule esandleni sakho semusa. Sithi leli dimoni lihambe lo mntwana akhulume in the name of Jesus. Be loosened in Jesus mighty name. Thank you Jesus. Zakhele Nkosi, khuluma uthi mfundisi. Mfundisi. Help us. Thank you Jesus. Blessed Jesus. O Ramasuka Mayanda Labasaka Tarabosuya. Reyo Katala Babaseka Rabasia. Mandorobo Suka Labaplapa Marabasia. Thank you Jesus. Babe siyabonga. Babe siyabonga. Lena bazalwane indzawo yekuthi uNkulunkulu ente timangaliso. Mayita lo dzadzewethu la uta mina ngisutonikela umntwana kanti uthi nali lithuba. She says this is an opportunity. Nalithuba This is an opportunity lekuphila kwemntwana. for the healing of my child. Shayele Jehova tandla egameni lenkosi. Hallelujah. Shayele Jehova kakhulu tandla egameni lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise God. Asome kancane. Bazalwane sithi namuhla asibe nenjabulo futhi lenkulu sibonge ukuthi sinemndeni wakaMngometulu, babe Mngometulu, li elder la ekhaya lesibe naye for some years. Sasebenza naye la ekhaya. Ngicela ukuthi namuhla nathi kahle ukuthi lilanga ke leli lelikhulu empilweni yebakaMngometulu yekukhululwa bakhululelwe emsebentini wenkosi. Alibonge igama lenkosi. Ngicela ke ukuthi ke libandla lime ngetinyawo lokunye sitakukhuluma bakaMngometulu sebalapha. Ngicela ukuthi sime ngetinyawo site ufundza nalilivi sime ngetinyawo. Galatians chapter 1. Galatians chapter 1 masifunda incwadi yasebaGalatia chapter 1 verse 15 ithi uthi Paul lapha kodwa uNkulunkulu wavele wangehlukanisela nje ngisengakatalwa wangibita ngemusa wakhe wathi nakakhetha ngoba uNkulunkulu uyakhetha wathi nakakhetha wakakhetha ngekungembulela indvodzana yakhe kuthi ngiyishumayele kubetive uthi ke Paula angibutanga muntu ngoba uNkulunkulu wangikhetha ngisengakatalwa wase uyangithuma. Ngicela ke ukuthi sifunde incwadi yezenzo sahluko 13 izenzo sahluko 13 le verse 1. Ngicela simelana ngifundele izenzo 13 verse 1 na 2. Empeleni ngifuna lo verse 2. Praise God. Ebandleni lase-Antioke kwakunebaprofeti nebafundisi ngoba ebandleni kune fivefold ministries. Ebandleni kune fivefold ministries ebandleni. Barnabasi naSimiyoni abengilomunye lobitwa ngekwekuthi mnyama Lasiwusi waseSireni naManayeni lwakuko lowakhula kanye naHerodi umbusi naSawula bebakhona lapho basakhonta inkosi bazila. Moya lwengcwele wathi kubo, ngehlukaniseleni boBarnabas naSawula nibahlukanisele umsebenzi lengibabitele wona. Emva kwekuzila nekuthandaza babeka tandla etikwabo base bayabathuma. Praise God. Amen. Babeka tandla etikwabo base bayabathuma. Ngicela ke ukuthi bodlakadla nite ngaphambili ema elders nebashumayeli. Sitewubeka tandla nithunywe niyewusebenta. Ekuthunyweni ke, ekuthunyweni nanisebenta ninaka lo msebenzi, ningatinaki tinkulumo, ningakunaki konke lokungavuka emaceleni, but ninake ini na? Umsebenzi. Ngicela ama-elders ke nebashumayeli bete ngaphambili egameni leNkosi. Praise God. Hamba. Ngisendleleni yami lapho uJesu weza kimi. Wayethweswe. Waye. Wayethweswe. Cela abantwana babuye, cela abantwana, buyani bodzadze wethu, buyani bosisi, buyani bodlakadla, sitowuthandaza. Thatha isiphambano sakho Amo zo Jesu ethi kimi uthwalisane kanye nami ngoba akufika. Yebo, Nkosi, ngivuma lo mthwalo ngize ngiqede uhambo lwami lapho sosulwa ezinye nyembezi kuye oyisihlobo sami. Ta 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 isiphambano sami Amo Jesu ethi kimi uthwalisane kanye na ngoba akufela. Cela libandla lonke likhuleke, liphakamise tandla, libabhekise, litibhekisa ngakithi. Babe wethu longcwele, Babe wethu lonemandla onke, Yise wenkosi yethu Jesu, wena lokhona kuthuma, Baba wethu longcwele, naba Baba wethu ongcwele, lamuhla langa labathunywa khona lo mndeni, sesiyawuthuma Simakathe, siwuthuma livi lakho, sithuma livi, sithuma ugijimise tindzaba letimnandzi egameni likaJesu Kristu leyinkosi. Babe, wena Nkulunkulu lonemandla, lobita umuntu angakatalwa, wena Jehova lowati umuntu angakabibikho, Jeremiah wamatha seswini wasiyemthuma. Babe wethu longcwele, siyabarilisa ngesandla sakho lesinemandla. In the name of Jesus, we speak a blessing upon this their life, in the name of Jesus Christ. Babe longcwele, siyabonga kutsi lokhu wena Nkulunkulu uyakwenta. Babe, siyabonga, lokhu wena Simakathe uyakwenta, siyakwemukela, uyakwenta, siyakwemukela egameni la Jesu Kristu leyinkosi. Babe, siyabonga, sithi ludumo, Nkosi, nemandla nebukhosi akube kuwe njengaNkulunkulu, egameni la Jesu Kristu leyinkosi, amen. Shayele Jehova tandla egameni lenkosi. Praise God, praise the name of Jesus. Thank you, Lord Jesus. Igama lika Jesu limnandi ke, limnandi, limnandi empilweni, likuphila lona, likuphila, likuphila lona. Ngiyawucela ke bazalwane, ngicela ukuthi babe Simelane aphindze abuye ngembili. Ate kungisita. Ngiyacela ke bazalwane ukuthi nyalo selithuba lekuthi sinikelele lo mndeni usaya emsebentini. Malibonge igama lenkosi. Ngiyacabanga ukuthi lokhu kumenyetelwe evikini lesisuka kulo, sitilungiselele ukuthi sinikele kulomndeni usaya emsebentini. Cela ke kuthi simeni ngetinyawo, laphindze asho Simelane ukuthi sihamba ngaluphi lihlobo. Awu, amen. Lutsandzile lolu hlobo lalumemetele, lubone luhamba kahle. Amen. Sitawuphiza bazalwane lesikwentile 1 na 3. Qala nine 1 na 3 again kanje kanjalo nangalapho. Mane nasekunikela lapha angathi bese kwentekani lapho kuweDlamini, bese kuba neku angathi bese ubavimbeleni inkosi. Ngicela ungaphindzi ubavimbe. Cela nje, cha, abakavinjwa ngidlamini. Angathi bese kwentekani bazalwane, but ngicela ukuthi sizame ku observe lesikushoko. Kunikela 1, unikela 3, tabese ngiyanithinza nina nasafanele ninikele. Nihlale phasi nina until I say seniyanikela nani nina engalegcineni. Amen. Akwenteke njani bazalwane ngekushesha egameni la Jesu sitongena evini. Praise God. Egama elika Jesu sangena lapho ngangena khona. Egama elika Jesu saphuma lapho ngaphuma. Egama lika Jesu, egama lakhe sangena lapho, sangena lapho. Egama lika Jesu, egama lakhe saphuma lapho. Egama lika Jesu, egama lakhe sangena lapho. Egama lika Jesu, egama lakhe sangena lapho. 2 4 2 4. Niyale, niyale. Ngiyabuya la, ngiyanikela. Egama lika Jesu, egama lakhe sangena lapho. Egama lika Jesu, egama lakhe saphuma lapho, saphuma lapho. Sipho. Baba wethu othandekayo, lesivela kubantwana bakho, sicela wena Nkosi ubusise labathethe khona, kudvunyiswe kubatshadwe ligama lakho Jesu Kristu leyinkosi. Amen. Praise God. Babe Dlakadla ke ucela lithuba lekuthi amane asho lutho ebandleni. Asikunikete ke, babe Dlakadla, egameni lenkosi. Keniphe kuthando lwakhe asinike loluyise sithi wesesithi abantwana futhi musa ongelise moya wakhe, moya wakhe ehliswe oyisibambiso ufakaza emoyeni olikhomba ifa yebo musa yebo thando sesingabantwana yekumusa yekuthando siyisindlalifa zakhe. Hallelujah. Hallelujah. Bangcwele, sicela ukuthi ekseni sibakaMngomezulu sibingelele kubabe mfundisi, babe Msibi, ema elders, buholi bonke. Nani nonke bandla, siyanivusela in Jesus' mighty name. Amen. Bangcwele, kumnanzi kuba back ekhaya nokunibona sikhonda inkosi bathanzekayo. Kafisha njena sibakaMngomezulu sitouthi siyambonga uNkulunkulu bathanzekayo kokuthi nisisekele, babe Msibi, mfundisi, sisekele lapha ezakhele umuntu wafika anabo 13 14 years afunza form 2 lapha eSalesian, and all these years umuntu uNkulunkulu benaye, wakhula kulokunengi, wabona lokunengi. Sahamba naba bemsibi lomdzala AS senda i-church planting emathende nako konke lokho, ema crusades, and shothi vele umuntu lenza bayabo church planting yamthola sesemncane bathanzekayo kwekuthi kuhanjwe kwentiwe Matthew 28, kuhambe kuyometela "Go ye therefore." Bathanzekayo, siyambonga ke kakhulu bathanzekayo. And in recent years umuntu usebenza kakhulu nababe Msibi. Babe, siyabonga kusebenza ngaphasi kwakho. Kunengi lenkufunzile bathanzekayo, nemavesi akho lamanye lobo kushumayela ngawo la zakhe nami lena ngihle ngiwasebenzisa ngobe phela vele tikhali kuyaphiwana bathanzekayo. Siyabonga nje kakhulu bathanzekayo kwekuthini ke nisisekele. Sibonga ukuthi nisisekele sisaphuma kuyawufeza lubito laNkulunkulu in our lives bangcwele, as we take the call of God to the next stage. Siyabonga kusisekela kusahamba kusaqala umsebenzi eluye ngoba thanzekayo waqala ngemandla ngobe nanikhona nisekela, and every support lena sipha yona yemthandazo nekuba khona and konke nje kwaba khona bathanzekayo. Futhi siyathi noma sesingasekho emehleni enu, labanye baye basishayele basivusele bathi, "Uhamba njani umsebenzi? Uhamba njani umsebenzi?" Vele it's about God's work, it's not about us. SibakaMngomezulu umsebenzi waNkulunkulu bathanzekayo. Siyabonga kakhulu ukusekeleka nale prayer lamuhla ekusi-commissioner babemsibi, siyayibonga kakusiyolele akusiyolide inkulu. Siyabonga ngokuthi ke bathanzayo kwentike ngasigcine nje ngokuthi bathanzekayo ezakhele kithi sibakaMngomezulu kuyahlala kukusekhaya bathanzekayo. Zakhele will always be home lakithi. Nakunetinkonzo, nakunetimvuselelo, nasitivile, nasitibonile, we will always come and be a part of it ngoba vele inongwana yethu yaboshelwa lapha ezakhele bathanzekayo. Sifisho nje ukuthi nalapho kini nani nonke niyahlala nibafowethu ngekusho kwaba be-AS Msibi, nibafowethu, nibodzadzewethu enkosini, and lapho khona siyethemba inkosi tasisida nasesihambe kahle kube luhambo sishumayela lelivangeli leli lesilithole lapha ekhaya. Bathanzekayo, ngoba vele ngilo lesalimunya ebuncaneni, manje nyalo sengilo lesisithuma ngalokhu. Bathanzekayo, siyayibonga inkosi and we thank you for your support and emkhuleko yenu. Sethemba inkosi tawusisita nasi livangeli singahlazisi but silimemetile njalo kusalemukela babe wethu, babe AS Msibi nakubabe Msibi. Amen. Bathanzekayo, inkosi siyabonga. Amen. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Praise God. Ashayindala, ashayindala kakhulu egameni lenkosi. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen. Si bazalwane, nama ngithathe lithuba lekubonga, ngibonge umthandazo welibandla. May I take this opportunity, beloved, and thank you for your prayers. Bengiphethwe umkhuhlane uhlanganisile. I've been sick. Lathandaza libandla, The church prayed, ngasukuma phasi. and I'm healed. Bekufanele ngiyowenta i-operation. I was scheduled for an operation. Angayi. I didn't go. Ngiyaphila. I am healed. Siyabonga kakhulu bazalwane imithandazo yenu. Thank you, beloved, for your prayers. Asashilo babedlakadla ukuthi lapha kusekhaya, vele lapha kusekhaya. As Babedlagadla has just said that this is home, surely this is home. Buka ke bengimemetele mina ukuthi na kushaya 1 lamhla siyeluyengo. Mkhulu kunena bekangitshele ukuthi uhost inkonzo yalabasha. Hawu, wangitshela ke nami ke ngisemkhuhlaneni, angati noma nguye noma ngimi lengivekabi. Nebengathi ukuthi after church nga1. I thought it is today after church. Nangithi ngiyamthinza Dlakadla, uthi hayi, bekuyitolo. When I contact Babedlagadla, he said it was yesterday. Hey, sesishonileke. Amen. Ngicela ukuthi bazalwane singene evini lenkosi, incwadi yaMateyu sahluko 17 verse 20. Matthew chapter 17, verse number 20. Okholwayo indodana onokuphila lo okholwayo indodana tena unokuphila lo wendlulile ekufeni, ungenile ekuphileni akasayi kubhujiswa ngoba ekholwa. Thank you, Jesus. Cela ke lo ngifunzelako angifunzele verse 20. Jesu waphendvula wathi, "Kwentiwe kuthi ninekukholwa lokuncane, ngome ngicinisile ngithi kini, naningaba nekukholwa lokuncane lokungangenhlavu yendlulamithi, ningathi kulentsaba, 'Suka la uye lapha,' ivele isuke. Kute lokungete kwenteka kini." Kude lokungete kwenteka kini. Nothing will be impossible for you. Kulamagama lakhulunywako, From these words that are spoken here, lakhulunywa nguJesu. Jesus speaks these words. Lamagama langa Jesu wakhuluma kubafundi bakhe. Jesus speaks this word to his disciples. Emva kokuba lenye indvodza After a certain man ilethe umntanayo kuJesu. brought his child to Jesus, Yafike yathi Jesu, he said to Jesus, "Ngilethena ngumntwanami "I have kuwe. brought this child to you." Unelidimoni lelisimungu. He has a demon of being deaf. Limshaya phansi. It hits him down, Limkhuhlutisa. and then he will have seizures. Oma bhashe ematinyo oma. Then he will clench his jaws. Ithi le ndvodza, The man said, "Ngikhulume nebafundi bakho "I have talked to your disciples ukuthi balikhiphe leli that they dimoni, must take out this kodwa demon, behlulekile." but they failed." LiBhayibheli nasingathi simelana kafunze. Where we say Babe Simelane must read, La ku lakagcine khona. where he has just ended. Afike labafundi khona bathi ke bafundi The disciple says, Jesu Jesus, kwentiwe yini what has caused kuthi leli demon leli this demon lingaphumi kithi that it didn't come out when from kanti us, nathi but even us, ngoba nathi sente kona lokwentiwe because we did exactly what by you why did. kithi lingaphumi By why didn't it submit to Kwentiwe yini us? lingaphumi? What happened? Bazalwane lamhla ekuseni Today, beloved, simakadze utokuthini God is saying, ake sibe nekholo let us have faith, lokungagudlula faith that can move Tintsaba. mountains. Uthi Jesu Jesus says, nine ninekholwa you lokuncane have little faith, ngoba ngiqinisile ngiqinisile because surely I say to you, uma nine beningaba nekholwa lokuncane if you had a little faith, lokunjengelihlavu yesinama just like the size of a mustard ningathi seed, kule ntsaba you can say to this mountain, ayiqukuleke move, iphonseke elwandle move to the sea. Imeleni intsaba Why is this mountain imeleni before you? intsaba kule ndzaba Why is this, what does the mountain intsaba represent in this intsaba kule situation? ndzaba imele kwekuthi A mountain represents, imele simo it represents a situation losinawusibuka that when you look at it, usikhanze kuthi you find it si-impossible that it is ngeke impossible. ukhone It can never happen. Indzaba yintfo A mountain represents losimawuvuka when you wake up, uyikhanze solilapho you find it still. Kunetimo letimi There are situations losinasewuthandazile after you have prayed, usinawuvuka when you wake up, usikhanze lesimo you find solosini the situation still. But lamuhla But today, sekuthi woba nekholo the Bible says have faith, lokungagudla utata intsaba faith that can move mountains, lokungasita ke ekuthinini that can help. ube nekholo What can help you to have faith lokungagudlula that tintsaba can move mountains? kuthi kufanele wati You must know ema-principles the principles, tindlela tekukholwa the principles of faith. ungatiphambatisi Do not miss the Number principles one, of faith. it First faith. of all, it says ifaith faith legudlula that tintsaba can move mountains. mayitigudlula When tintsaba it moves mountains, ayitigudluleli konke kuthi it doesn't move mountains kuphakame wena for your own elevation. Angani mandangiva kahle Amen. Njalo uma uthandaza Every time when you pray, kunentsaba embi there is a kwakho mountain before you. Kukholwa Faith, akusito kwetintfo it is not for kukholwa kusikwetinto letilula it is not for easy things. Kukholwa kwetindzaba Faith is for kukholwa mountains. kwetinto letilukhulu Faith is for difficult but situations. funa wati ukuthi But you must understand matigudluka when letindzaba these mountains moves, akufuneki ludumo you must not get lute you kuwe must not get the akusilo glory. lwakho The glory doesn't Ngoba belong to you wena because you kude intsaba you cannot move a Longayigudlula. mountain. Hallelujah. Kude intsaba You lengagudlulwa cannot move any mountain. Ngicela sesibuke nayindvodza lekuthiwa nguDavida Let us look at David. Sibuke icharacter yayo Let us read through the character of David. Lapha 1 Samuel chapter 17 First Samuel chapter number sifunde 17. verse 46 1 Samuel chapter 17 sithi kwekuqala bazalwane First of all, kukholwa beloved, faith. kukholwa akusiko Faith is not for kweludumo lwakho your own glory. Akukameli ludumo lwakho You must not take the glory, but kukholwa but faith. kokuphakamisa It uNkulunkulu is for the glory of the mangabe Lord. simo When a situation, sesigudlukile when a situation has moved, kukholwa faith kwekuphakamisa is for uNkulunkulu the glory of God. Davida lapha la sitawufunda khona David, where we read, ubhekene nesimo he was faced with a Lesintsaba situation. A situation that was a Lesimo mountain to siyintsaba Israel. ku-Israel. The situation was a mountain to Masintsaba When it ku-Israel was a mountain to Ema-Israel the Israelites, abesahlala bhaqile they were hiding, nawo abethandaza they were praying. but asakaphumela ngaphandle But when they go amkhanze outside, eGoliath they esolomile would find Goliath. Nakaphumela ngaphandle When they go out, amkhanze eGoliath they will still emile find Goliath. Ahamba They ayothandaza would go to pray. Athi Jehova And they say, wena uyindvodza Jehovah, yempi. you are the, s- You are the But man of mayivuka war. ekuseni, But when they wake up in the amkhandze morning, Goliath they emini. will still find Goliath. Until ngalelinye lemalanga Until one day, kwasekuthunywa Davide David was kuthi said akaye empini. that he must go for Davide war. nakaya empini When David go for wakhandza war, he Goliath found Goliath. ajangaza He found Goliath. embi kwempi He yaSimakade. found Goliath. Khona into lesiyibonako la. There is something that is Davide naketa Goliath David when he Akasho approaches Goliath, Davide kwekwe he kuthi, doesn't say, he lemuhla doesn't say fanele today, ngatiwe mina Davide I must be known kuthi ngabulala David, emabhubesi that I killed ngabulala lions, emabhele that I killed bears. ngoba kholwa Because faith, akusiko it kokuphakamisa is yena. not for your own glory. Funda verse 36. Lamhla Simakadze utakunikela esandleni sami. Ngitakushaya ngikulahle phansi. Ngihumbule inhloko yakho esidvujini sakho. Lamhla tidvumbu temaFilisti ngitatinika tinyoni telizulu kanye netilwane tesiganga kuze umhlaba wonke wati kutsi kukhona uNkulunkulu kaIsrayeli. Hallelujah. Ake simshayele ntandla uJehova. Let us clap hands for Akasho Davide David kuthi doesn't say- kuze kwatiyeke kuthi So that it can be known kunelikhawe that there lelinguDavide is a giant kaIsrayeli. David in But Israel. kuthi Davida But David said, kuze umhlaba So that wonke the whole earth wati may know yini na what is it. Davida David uyaqonzisisa understands kuthi kukholwa Faith kokuphakamisa is for the uNkulunkulu glory of the akusiko Lord. ukuphakamisa It is umuntu. not for his own glory. Wesibili umuntu lesikakhuluma ngaye The second thing that we can lesimbonela talk about, udumo ayisebenzisa le principle who used this yekuthi principle kukholwa that faith kokuphakamisa is for uNkulunkulu the glory of the Lord. simbona First Kings We see in First chapter Kings 18 chapter number 18, sibona le ndoda lekusiwa we see the man, umprofeti waNkulunkulu the prophet of the Lord, lekusiwa ngu-Elijah Elijah. alibonke igama lenkosi Hallelujah. sibona umprofeti Elijah The prophet Elijah, uyathandaza he was praying. ukhathe ukhathele He was tired. kubona He was, inkosi itigabatisa he was tired of seeing Ithi the Lord who's, inemvula the king yona. who is proud. uvala imvula He said he had rain. bana Simakade uyayivala He imvula said with God. malibonke igama lenkosi Hallelujah. kuverse 36 Verse number 36. na 37 ngicela sifunde khona lapho nje Kwase kuthi ngesikhatsi semhlatshelo wakusihlwa Elijah wasondzela ngaselathini wathandaza wathi Awu Simakadze uNkulunkulu waAbrahama naIsaka naIsrayeli akwatiwe lamhla lapha ukuthi wena uNkulunkulu wemaIsrayeli nekuthi mine ngiyingceku yakho nekuthi tonke letintfo ngitente ngekuyalwa nguwe. Hallelujah. Hallelujah. Lamadoda lamabili bazalwane These two men, beloved, aqondisisa kahle ukuthi le ndzaba ekholwa they understood that uma ngabe this thing kholwa of faith, sekwente tintfo when faith has done things, akutenteli kudumisa wena it is not but done for kutentela their own kudumisa glory, uNkulunkulu. but for the glory of uthi the awu Lord. uNkulunkulu He wema-Israyeli says, "Oh God of Israel, lamuhla kwatiwe today let it be kuthi wena known uNkulunkulu that emhlabeni you are the God nguwe of all lodale the earth. imvula You have created nguwe lowenta the tintfo rain. tenteke You make things to akasho happen. kutsi He lamuhla doesn't say today, akwatiwe let mine it be known that I, kwesibili the second thing, kukholwa faith, akusimi it is not ekuthini me. lamuhla ubonani It is not about what you see today. Sanibonani bathandwa benkosi. Hallelujah. Sanibonani bathandwa benkosi. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 5 verse 7. Kukholwa akusimi ekuthini wena lamuhla ubonani. Faith doesn't rely on what you see today. 2 Corinthians chapter 2. I mean chapter 5 verse 7. Amen. Praise God. Lophethe isiZulu lithi sihamba ngekholo. We walk by Lophethe faith. isiNgisi lithi The English we version walk by says, faith. Sihamba Not by ngokukholwa, sight. Not by what we see. Lesiswati lithi Lesiswati lithi, siphila. we live. Oh my God. Siyaphila. We live. Siphila We ngekholo. live by faith. Hayi ngekuthi sibonani. Not about what we see. Davida David, wayembona he Goliath saw Goliath, but akabanjwanga but he was not kuthi hurt ubona Goliath about what he saw. ngoba kukholwa Because faith, iprinciple yakhe the principle of ithi faith, awuhambi ngokuthi It ubonani says, I don't walk But by what I uhamba see, ngekuthi uNkulunkulu but utheni. I walk about what God has Elijah said. Elijah, Nakabhekene nakabhekene nakho nakabhekene nebaprofeti baBhali. When he was facing the prophets of Baal, Elijah Elijah, nayothandaza when he went to kuthi pray imvula that the rain ayiphindze yini. must not rain, must rain again. Ake kube kubabe mamba namuhla. Ngicela babe Dlamini. Nababenzimisa. Nuye lapha babenza. Kukholwa Faith, akunandzaba ukuthi it doesn't matter kunani. what you have. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela namake Dlamini nawe sisi. Kukholwa Faith, Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Malibonge igama lenkosi. Amen. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Kukholwa Faith, akuyi ngeke kuthi it doesn't go by nawuvuke emthandazweni. when you are from Ubonani? prayer, what you see. Kukholwa Faith, kusime kokuthi it relies lolo on khuleka kuye umethemba kangakanani. who has spoken. Do you really rely on him? Ngoba na umethemba Because when you trust in him, awuvevi you are not shaken. noma simo Even if the kungasisimile situation is still But awuvevi. but you Ngoba are not uyamati shaken because you know lolokholwa nguye. the one that you believe in. Elijah Elijah, liBhayibheli the Bible, kuJames 5 which in the verse book of James, chapter 17, number 5, verse lithi 17, Elijah it says Elijah, abe ngumuntu he was a man afanana nami just like us. nawe Just like me okusho and ukuthi you. nawe That means if tinto you tingenteka kuwe things can happen through you, ngekukholwa through faith. Ngoba ngekukholwa Because by faith, kude lokungete kwenteka nothing is impossible. Futhi ekukholweni And in faith, kukholwa kusebenza ngalendlela ukuthi in faith works by, uyahamba wena uye kuNkulunkulu you go to God, uyokwakha kukholwa kwakho you go and build le your faith. kuNkulunkulu ninobabili You and God emkhulekweni. in prayer. Angiva phela James 5:17 uthi ngekukholwa It's James 5:17 says by faith, Elijah Elijah wavala imvula lifunze simelane wavala imvula langani but uma uhamba uya ku 1 Kings 17 But in 1 Kings chapter number 17, uyofuna when you go to read, uyofuna when you search lapho Elijah where Elijah, athandaza khona where Elijah lana prayed, litulu and it rained. kungenteka ungatholi Amen. But iBhayibheli akusho ukuthi linemanga. But it doesn't mean that the Bible lies. Ngekholwa fundza fundza 17. Elijah labe ngumuntu Elijah labe ngumuntu Elijah was a man. Afana nathi. Wakhuleka ngekunxusa ukuthi lingani. Langani litulu emhlabeni. Langetelana emhlabeni iminyaka lemithathu netinyanga leti. Waphindze futhi wathandaza. Waphindze wathandaza laseliyana. Gijima uye chapter 17 gijima uye chapter 17 sokuva ukuthi ku chapter 17 uyakhuleka yini ngoba la lithite wakhuleka. Here it says he prayed. But chapter 17 But sifuna chapter 17, kumbona ukuthi We want to see uyakhuleka if he yini. really prayed. Umbambe Matthew chapter 17 verse 20 Matthew 17 u10 uthi Matthew you shall 17 verse speak to 20 this mountain. Utawukhuluma kule ntsaba. You shall say to this mountain. Utawukhuluma kule ntsaba. Ngoba esimeni akuthandaza. Because in every situation you Esimeni don't pray, kuyakhulunywa. but in a situation you speak. Fundza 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 simelana 17 1. Elijah waseThishibe. Lobe ukutalwe Lebe Thishibe. wekutalwa eThishibe kulakaGileyadi. Wakhuluma. Wakhuluma ku-Ahabi wathi Wakhuluma ku-Ahabu He wathi spoke to Ahab and said, ngelibito lasimakadze uNkulunkulu lophilako wema wema-Israyeli lele ngimkhontako lengimkhondako ngiyakutshela ngithi ngiyakutshela ngithi kungeke kube khona ematolo ngisho Ngisho nemvula. nemvula La ivela. kule minyaka lembalwa letako Uyawuze kuze kusho mina. kusho mine. Uyawuze kusho mina. Until Mama I Manuel. say so. Uyathandaza yini lapha Elijah? Does he pray? Asikhulumeni bantu uyathandaza Elijah? Uyakhuluma. Uyakhuluma kusho ukuthi Elijah uhamba. wayewuthandaza kuNkulunkulu. That means Elijah went to pray to God. Wathi ngesikhathi sakhe athandaza When he kuNkulunkulu was praying to God, wakhuluma inhlitiyo yakhe. he spoke his heart. Wasengikhathele nginasimo He nasi. said, "I'm tired of Kuthi this imvula situation." iniswa ngugodi Meduki. That the rain is Ngako yeNkulunkulu. God. Lo nkulunkulu God Meduki lo This God nkulunkulwana lo Meduki. sowudukise sive sakho. He's led astray your Lamhla people. ngitothandaza ukuthi ngifuna kuyomvala. Today I am praying that this must Ngiyacela come to an nkulunkulu end. ngiphe mvale siyamvala Please give me the strength to let this come to until an end. wathi nkulunkulu vele sesiyamvala Until God agrees. wasuyasukuma And he rose up. sewuye He ukhuluma. went to speak. Sanibonani bathandwa benkosi. Hallelujah. Chapter 18 simelana ku chapter 18 Chapter number 8, mawufunda verse verse 46 number 46. sewuye se uphinze ke manje sewuyovula imvula. Amen. Emandla asimakadze ehlela kuElijah. Oh Jesus. Wakhwisela ingubo yakhe Bamba ebhandeni. kancane simelana First King 18 verse 36 30 and 36 na 37 36 na 37. Elijah usentsabeni sewubulele baprofeti babhali. Elijah was in a mountain. He had killed the prophets of Baal. Baprofeti babhali behlulekile kunisa imvula. The prophet of Baal had Uqedzile failed. ngabo. He had finished Nyalo with the prophets of sewuvula Baal. imvula Now he commands the ngoba rain. Ahabi kwathi Because Ahab said, kutawuze kusho mina. "Until I say so." Andikiva. Lamuhla ke sewutawukusho kuAhabi. Today he will Kuthi say to Ahab, seyikhona Ahab, imvula. "Ahab, now there is rain." Nakhona uthi kuze lesive sathi funda verse 41 uthi kulomfana uthi kuAhabi Ahab sengiyayiva nyalo lemvula. Elijah wakhuluma kuAhab wathi Oh lalela kuyawuze kusho mine wavala Until I lamhla say so. sewuyakhuluma Today he kusho says to yena Ahab, sewuyayivula he imvula. says, and then the rain came. Elijah wakhuluma kuAhab wathi hamba Hamba uyekudla uyekudla unathe unathe ngome kukhona ngoba kunemvula lenkulu. wemvula lenkhulu. Lalelani lesiswati sithi ngoba kukhona but singithi sithi I could feel I feel Ngiyeva. lithi ngiva Ngiyeva. ngoba la emthandazweni ufuna uthandaze Because in prayer you must Uze pray uve. until you feel. Nangabe uthandazela ukuthi ushadwe ufuna uve tinkomo tibhonsa ulotsholo. Hallelujah. Nangabe uthandazela imotolo If you are praying uyive for a iduma car, lamadlebeni you have akho. to feel Nangabe it. uthandazela sigulumba If you are usive praying for a siduma tractor, you must lamadlebeni feel it. akho. Nangabe uthandazela iloli When you are uyive praying for a lorry, you must lamadlebeni feel it. lento Hallelujah. yive You must ayiviwe feel the nguwe thing. ngeke uyithole You won't receive it. into You won't receive anything longakayiva. that you didn't feel. Yive You must consider usemthandazweni. in prayer. Usukume uyivile. You must rise up after Uyakhuluma lide You will speak Nawusukuma in vain emthandazweni, if you rise from ungakayiva. prayer after you have not heard anything, futhi uyawujabha and you will be ashamed nawusukuma when you ungakayiva rise up after not ngoba hearing lesimo because the siyawukukuphikisa. situation will be always against you. Uyawujabha Amen. but nawuyivile But when you have heard the thing, awunandzaba you don't care. uthi ngiyayiva le. You said, "I consider Iviwa the ngimi thing. lento. I can feel the thing." Ngangavuka ekuseni namhla ngangavuka ekuseni babe khumalo kanje langa ngatshela umkami wathi uyathi ngiyayiva man. I rose one day and I Wathi told my babe wife that I uvani can feel the wathi thing. uyathi ngiyeva man. I said, "I Le feel the struggle thing." seminyaka lakithi nawe sesifikile siyedlula manje. Lokudlubulunzeka Impumelelo has yethu come to ngiyayiva an manje. end. I can feel our breakthrough Ngasingiva now. impumelelo I yethu. can feel our breakthrough. Ngiyayiva I can feel ngoba it. lelo kufuna uyive. Because you must feel the thing. Uthi ke Elijah Elijah said, ngiva umdumo wemvula. "I hear the sound of a Ngamanye rain." amagama In other words, ake ube ngumuntu you wemthandazo must be a prayerful person. uve tinto You emthandazweni. must hear things and Na consider ungesiyo things in umntwemthandazo, prayer. When you are not utawuphila prayerful, you will ngekukombezelwa. always be guessing. Akombezelwa You la. don't guess here. Uthi ngizwa umdumo wemvula. He says, "I conceive a heavy rain." Elijah wakhuluma ku-Ahabi wathi, Ngiva umsindo wemvula lenkulu. hamba uyawukudla unathe, Ndiyakhandza ngobe lemvula. kukhona umsindvo wemvula lenkulu. Wase usuka lapho Elijah ukutshela umfana wakhe. Qhubeka. Ngako Ahabi wahamba wayawukudla Ahabi wanatsa. wahamba wayokudla, wanatsa. Kodwa Elijah wekhwela etulu esicongweni sentsaba iKhameli. Wase ukhuluma kuGehazi. Wagobandzela wafaka buso bakhe Wakhuluma emkhatsini kuGehazi. wemadvolo akhe. Naba boGehazi bami. Wakhuluma encekwini yakhe Naba wathi, boGehazi bami. Hamba uyawubuka Hambani niyohlola ngale ngaselwandle ukuthi kude yini imvula. Go to check by the sea if Kude there is any yini rain. If Uma there is akahamba ayohlola When you say go ngaselwandle kude yini lifu. If there is Naba no bayabuya bayabuya. they came back. Bayabuya They are masinyane coming back. bayagijima. They are coming back and they Bayabika are running. kude. They say there is nothing. Elijah lovile Elijah who uthi has buyela forsaken buyela him, says, "Go awusungenyanyisa ngiyayiva Says, lento "Go again, I feel the buyela thing. I can feel the thing. bayaya baphindze They bayabuya went and they came back bathi again. kude They imvula say there is no rain. Elijah uthi Because lalelani Elijah has confessed lento to say, He ngiyivile says, I have heard the thing. Thank you, Lord. ingathi ujike endleleni nyalo sengikwe-7 awuhambisise Go with the seventh uyewuhlola time, go and check again. kwesithupha nyalo It is the hambisisa sixth time now. Go again uyewuhlola and check. Go and check. hamba uhlole Go and check. uyabuya They came back. lalela ngesikhathi athi When he says, angiboni lutho I see nothing, akusho ukuthi bekungenteki it lutho doesn't mean nothing was kodwa lutho happening. belwenteka Something was happening. lwenteka ngakhona ngale Something was mfihlakalweni happening in the hidden masinyane places. kulokwe-7 uthi buyelani In the seventh time, he says, sengikwesikhombisa "Go back 7 again." buyela It is the seventh uyewuhlola time now. sifuna Go and ukubona ukuthi check. We kanti want le nto to le see. ngiyivile yini Uthi, what is this thing that uma ukhuleka When you pray, sengikwe-7 manje it is the seventh liyeta time now. lifu buya I can see a cloud. buya I see a kulokwe-7 cloud. The seventh time. Haleluya. Yini leqhamuka emnyango? Ake nishaye itandla yini leqhamuka emnyango? It is Kulokwesikhombisa. The seventh time. Kuyevela. It comes. Siyevela. Comes. Eliyadilele lifu lelingala. Haleluya. Hallelujah. Hlalani phansi. Nawuthandaza. When you pray, Mawuvuka. when you pray, when you Kuma wake up, ngasakenteki lutho. it is as if nothing Akusho has happened. kusakenteki It lutho. doesn't mean nothing Mane has liseteke happened. emfihlakalweni. It is just that it is happening in Qhubeka the hidden uyive places. lentfo. Continue to Ayivuwe feel the thing. nguwe You must lentfo. conceive the thing. Asihambi We don't ngekubona. walk by what we see. Asihambi ngokusikunani We don't walk by lamuhla. what is available But sihambe today. ngekuthi But we walk by utheni what yena. God said. Hallelujah. Ngoba kukholwa kuta ngekufa. Because faith comes by hearing. Uve livi. Hearing the word. Asibuyele kule ndvodza. Let us go back to Bese the man siyathandaza. and pray. Uma ufunda le mavesi lamabili When you read two verses, le ncwadi yaMateyu 17 Matthew chapter number na Mark 17 chapter 9 and Mark chapter number 9. ngeke ifanane le ndzaba le. Hallelujah. Khona tinto letingaveli kuMateyu. Some things does not appear in But khona Matthew, tinto letivelako kubani but na? we see some things in the book KuMark. of Mark. Ngifuna sihlale kunatinto letivela kuMark. I want us to look at the things that Kunetinto appear in the etivelako book of kuMark. Mark. Asifunde Mark chapter 9 verse 17. Qhubeka ke mnakethu ufundze. Lomunye kulesicuku wathi kuye, Mfundzisi, ngilethe nansi indvodzana yami kuwe, ngome inelidimoni lesimungulu. Lithi lingambamba limlahle phansi, limkhihlitise, akhihlite emagwebu, abhashe ematinyo, ome athi nkwa. Ngicele bafundzi bakho ukuthi balikhiphe kodwa behlulekile. Waphendvula wathi, "Awu situkulwane lesingakholwa, kuyawudzimate kube ngunini nginani? Kuyawudzimate kube ngunini Mletheni lapha kimi. nginibeketelela? Mlethe lapha kimi." Lethi uthi ke lanela kumbona le demon. You see, he's having this Funda- demon. He's funda. possessed with this demon. Funda simelana lanela kumbona nje. Bamletha kuJesu lo mfana, lanela kumbona nje leli demoni, lamlahla phansi umfana, Lamekhama. lamekhama, washumba aphukuhla emagwebu emlonyeni. Qhubeka. Jesu wabuta uyise walomfana Bamba wathi, kancane, bamba kancane. Leli demon ngesikhathi limbeka phansi limshumbisa. When he threw him on the ground, Mina ngicabanga kokuthi I think belithi leli demon the demon was saying, Lokwehlule bafundi bakho. What your disciples failed to Ngilokhu do. ke nasesifikile senta nje. When we possess it, Nalo this is what we belithi do. lezama Jesu ukuthi bafundi behluleke nje. It was just testing Nasesifikile Jesus. senta nje. That when we come, when we possess him, this is But what we Jesu do. ubuta lo babe. Jesus asked the Father. Why Jesu abute lo Why babe? is Jesus asking the Athi Father? selinesikhathi lesingakanani? Says, for how long has Khona been yini this boy Jesu langakwati? possessed? Kukhona yini Jesu langakwati? Is there anything that Jesus doesn't know? Kude. Nothing. Angisikanga. But why ambute? But why is he asking? Ufuna kuze kuphume. Nayi blame la iphushela lapha kubafundi. He wanted Ngoba this blame that kunebantu is lebathi pushing to the kunebantu disciples to labagood come out. kuphusha iblame. Because some people are good at blaming others. Bafundi bakho bente njani? Your disciples failed. Behlulekile. Nakimi nje khona kukhona labe sebafikile. Hawu mfundisi ngitela kuwe nje. Some even come to me and say, Uyathi lesimo lesi. Pastor, we've come to you, this situation. Sesehlule A bafundisi. lot of labaningi. pastors have failed. Kwalomnye wajabha nangikhuluma naye. Wathi nakasesehlule bafundisi labaningi. When she says a lot of pastors have failed, Ngathi ufunani pho la kimi I ngoba nami said, why ngingumfundisi?" are you here? Because I'm also a pastor. Nangabe bafundisi abaningi behlulekile If pho some other ufunani pastors pho la have kimi? failed, why are you here? Ngoba nami ngingumfundisi. Because I'm also a pastor. Ngasihlalela ngifuna ukukutshela namhla kusibo labafundisi. I want to tell you it is not about Nguwe. the pastors. The issue is Nami with nami you. utongi-eda kulaba labanye. You also want to add, Nase uya phambili. When you Ufuna go to bese the uthi next- nashodi you wehlulekile. want to say short, yes, also failed. Nguwe lo You lohlulekayo. are the failure. Akusile abafundi. It is Akusile not the abafundisi, pastors. nguwe. You are the Na failure. Jesu kufuna lo make. Ufuna lo babe lo. Jesus wanted this Kuze man. kumkhanyele. He wanted this man to be Kuthi enlightened. akusibo That labafundi. the issue is not about Nguye the lo disciples, babe. but the issue is with Uthi the ke man. selinesikhathi He lesingakanani. says, for how long has been this guy possessed? Jesu wabuta uyise walomfana wathi selinesikhathi lesinganani limphethe. Uyise waphendvula wathi kusukela ebuntwaneni bakhe belihleli imjika nasemlilweni nasemantini lifuna kumbulala, kodwa nakukhona longakwenta mane usihawukele usisite. Ngabe bazalwane bayiva le verse. Bayiva le nkulumo yalo baba. Lo babe ubambisene nalamadimoni. The man is Nakathi in Jesu. partnership with the demons. Nakathi Jesu, When Jesus says, mletheni lapha kimi. bring him to me, Lamadimoni athi ye Jesu. the demon says, Jesus, Nasesifikile ke thina. when we possess him, Senta nje. this is how we manifest. Nalo babe ubambisene nawo. And the man is in Uthi partnership nawe with the ke demons. Jesu, He says, even nakukhona you, Jesus, longakwenta if you can do kuloku anything, lokubonako, if you can do anything from what you awungisite see, phela. please help me. Uthini ke Jesu impendulo ya Jesu Jesu? replies, Uthi Jesu, Jesus says, uthi nakukhona lengingakwenta. you say if there is anything that I can do, Jesu wathi kuye uthi nakukhona longakwenta. Hey lalela la. Konke kuyenteka. Listen, all everything is possible. Phela konke kuyenteka kulowo lokholwayo. Yakhala masinyane le ndoda yathi, The man cried and said, Masinyane uyise walomfana wakhala ngalamanye in magama, other words, uyise the walomfana boy of this warealize child realized ukuthi inkinga nguye. that he is the problem. Akusiye Jesu. The problem is not with Akusibo Jesus. bafundi. It is not even the Kodwa disciples, nguye. but the problem is with him. He Wakhala. cried, Ngiyakholwa, sita kungakholwa kwami. Ema version lamaningi. Lenye yathi le ndoda. Lenye version ithi yathi le ndoda, I believe, help me to have more. Ithi lenye version wathi ngiyakholwa ngisite ukuthi ngibe nako kube kunengi. Ngalamanye amagama lenginako kuncane. In other words, what I have is small. Le ndoda iyakhala nyalo. Jesu soyibeke ebaleni ukuthi ngibani lohlulekile nguye. The man cried Ngiyakholwa. after Jesus has exposed him. Sita kungakholwa kwami. Lord, I believe. Help my unbelief. Ngiyakholwa. I Sita believe. kungakholwa Help kwami. my unbelief. Ngiyarealize. I Ngimi realize lenginenkinga. I am the problem. Ngimi lenginenkinga. I have the Ngoba problem. konke kuyenteka. Because everything is possible to the Kulokholwako. one who believes. Konke kuyenteka. Everything is Uthi tengale kuMathewu. In the book of Uma Matthew, ngabe unekukholwa if you have faith, a lokunjengenhlavu faith as small as a yesinaphi say as small as a mustard ihlavu seed, yedlula a mithi mustard seed. Speak faith. You Ungakhuluma can speak to kulentsaba. this mountain. Asambe siyobona inhlavu yendlulamithi. Hallelujah. Bese siyathandaza. Inhlavu yendlulamithi The seed of a mustard seed, the mustard seed, iyasimela simo. it withstands situations. Ingagudlulwa timvula. A heavy rain may come. Ikhaqele igudlulwe timvula. The heavy rain may come and may be washed away. But ngeke ibole kalula. But it won't Yafika be ikhaqele corrupted. kwemhlabashana ikhaqele ithi. It will lean on some little soil Ibese iyalinza. and then it will wait. Ilinze mhlazana umnikati welihlathi It will wait. ayohlohla umlilo ashise. It will wait for the time when this bush Ngesikhathi will be burned. kusha. When the bush burns, Ayibulawa kusha. it doesn't die by Kodwa being kusha burned. kuyenta iqhume imile. But burning makes it to sprout Yikho and ke grow. athi ke nani nekholo That is why he says lokunjenga when you have nayidlula a mthi. faith, Kukholwa of a mustard lokungabulawa seed. tinkinga. A mustard seed faith is not destroyed Kukholwa by lokungabulawa situation. kushisa. A mustard seed But kushisa faith is not kuyenta destroyed kube by iqhume. high temperature, but high Lamuhla temperature makes it to ngidekuthi mine. sprout. Today, Kukholwa Faith. lokungagudlula tindzaba. faith that can move mountains, Kukholwa It's faith lokukhona kumela that can simo. withstand Noma ngabe situation. ngilesinjani Even if the situation is akubulawa bad, it is simo. not killed by situation. Kodwa nangabe simo shisa But when it is the Kona temperature is kuyamila. high, it grows, it kuyasukuma. sprouts and grows. Ngalengile emalanga ngeke ngathi One day I kube said, nami bekungathiwa ngibhalela ami libhayibheli if I was to write my own bengitakuthi Bible, lalelani I would say, listen, asibe nekukholwa let us have faith. lokunjengetinhlumaya nenhlavu yenhlumaya. Amen. Inhlumaya ke nami ngasina ngiyibuka ngibona makayoyilima When I study in Shumaya, ngasangana ukuthi kodwa mbabambamba tindvumba ihlumaya ngathi kodwa mabambamba make uyohlanyela ini la ngoba letindvumba takhe leti tibhotshoswe tabhotshoswa ingobolwane timbobo nje ungashaya. Because the seeds were destroyed. But make wati ukuthi inhlumaya inemfihlo. But you know that this seed is having a secret. Noma ibhobosiwe Even if it looks destroyed, noma ibhotshosiwe even if umtimba wonke it's been destroyed all kodwa over. yajijelwa phasi But litulu when, limile but when it is planted, iyaqhuma. it will sprout. Ngathi ngiyamuva Petro I nakathi hear Peter saying, phela nine nidalwe ngembewu You are born by a seed, Lengaboli. an incorruptible Haleluya. seed. Hallelujah. Netinkinga Even situation, lemfihlo yelembewu the secret of this tinkinga atibulali kuthi yente njani na imile It will sprout. iyamila Sprout. ekhathi It sprouts in the etinkingeni. midst of circumstances. Uma ungaba nekholwa If you can have faith, lokuncane small faith, kodwa lokuyiquality but quality faith, lokuyiquality kukholwa lokusezingeni lesetulu. nguwe longakhuluma You can speak. uthi kulesimo You can speak to the situation Asigudluke. that let it move. Nakanjani And surely the sitawugudluka. situation will move. Ngiyabathanda abafundi I like disciples. encwadzini yaLuka In 17 the book of Luke chapter number kuverse 17, 5 verse number 5, bafundi nabeva the disciples kuthi le said ndzaba inje that the Bathi story is like, kuJesu, they say to Jesus, Jesu Jesus, yanzisa enlarge, yanzisa enlarge, kukholwa kwethu. Increase our faith. Asimeni ngetinyawo. Hallelujah. Ngijulise Nkosi othandweni lwakho ya ndi ukukho thatha ukobolwa ngakho konke kwami Nkosi yami sengi iya ngijulise ngijulise Nkosi othandweni yandisa ke ya ndi ukukho thatha ukobo nakho konke kwami Nkosi yami sengi engiya mhlawumbe kunentsaba laphambi kwami. Maybe you have a mountain before you. Intsaba yeminyaka. A mountain, the That has been there for Sewukhulumile. years. You have spoken. Wathi yehluleka uzila. You said fasting Yehlule is lokwa vain. nalokwa. You said everything Kodwa is vain. namuhla, But today, Ungasho nawe you can namuhla. say today, Boss, Lord, yanzisa kukholwa kwami. increase my faith. Yanzisa kukholwa kwami. Increase my faith. Awuqali lapho. You don't start Uqale there. ekuthini Nkosi. You start by saying, Ngena esikebheni sempilo yami. Lord, enter my boat. Ngena esikebheni sempilo Enter yami. my boat. Ngena esikebheni sempilo yami. Enter my boat, oh God. Ngalamanye amagama, In other words, Nkosi ngiyakwemukela. Lord, I receive Lesimo lesibengisigwedla ngedwa. the situation that But I've been lamhla ufuna struggling with kusigwedla alone. nawe. But today I want Ngena to do ngekhatsi it with enhlitiyweni you. yami. Please come into Phakamisa my isandla life. sakho na usho Raise njalo. your hand if you say so, Ndawukhuleka kunye so nawe. that I can pray. Nkosi ngiyakwemukela. Lord, I receive. Ngena enhlitiyweni yami. Come into my life. Phakamisa isandla sakho Raise your kakhulu. hand. Simo sakho Your situation sitewuguqulwa. will change. Kude Nothing, lokungete kwem lokungema phambi kwaNkulunkulu. nothing can stand before As the long Lord. wena Nangabe nje wena sewutawukhuluma when you are going to usenzaweni speak, le right. you speak in the right place. Khulume ukuye. Speak in Him. Nkosi yomusa ikubusise ngiyakubona le ndodana. Ngiyacela wena lophakamise isandla sakho. When you have raised your Lotemukelela hand, inkosi. who is receiving Jesus Thatha Christ, isinyathelo sesibili ugijime bese udala ngaphambili. come to the altar. Khona lomunye lothi Nkosi yanzisa kukholwa kwami. Someone else is saying, Lord, increase Yanzisa my kukholwa faith. kwami, Nkosi. Increase my faith, oh Oh Lord. thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Gijima uthi Nkosi Run to the Na altar, impilo my yami. King. Jesus, here is my Na impilo life. yami Nkosi. Here is my life, Na oh God. impilo yami Here Nkosi. is my life, oh God. Na impilo yami My Simakazi. life, oh God. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Impilo ithabatheke. Oh Jesus. Lomunye ukhulekile. Jesus. Wabona ngasakwenteki lutho. Thank you Jesus. Angibe ngo. Osinasi. Osinasi. Nasi impilo. Ithabathe Nkosi. Ithabathe. Ivumelana na. Sengiyavume. Vumelana. Mangibe ngowakho mangi. Oh Jesus. Phakamisa isandla sakho sangasekudla. Babe Mngomethu ulibuya ngaphambili bese uyasikhulekela egameni lenkosi. Ngifuna ukusho ukuthi noma ngabe bowukhuleka kungathi akwenteki lutho. Even if you were praying and it was like you Kukhona were lobe praying in kwenteka vain, emfihlakalweni. something was happening in the Namuhla secret nawuthi place. Nkosi When you say today, yanzisa Lord, kukholwa kwami. increase my faith. Khona tintfo lamuhla. Things Khona today, tintfo letawutibona. you are going to see things Khona today. tintfo letawukhakhela. You are going to see things today. Sikhatsi sakho It is your sifikile. time today. Sifikile isikhathi sakho. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you, Jehovah. Thank you, Jehovah, that you are at work in this place today. Babe gameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. You are at work, my Father. You are touching these people that have responded to your call My God and my this morning. Father, Ngegama as lika I lay Jesu, hand upon ngegama them, lika my Jesu, God, as they are in the raising name their of hand Jesus to you, Christ. my Father. Oh, But my Lord, God. increase my Kuyakhakheka faith. ngegama Oh, likaJesu, Jehovah, ngegama you are likaJesu. doing it, my God. Simo There is a semnyaka. flow right now. Siyashintsha. The hand of Jehovah, ingalo In the yakho, name of lamuhla Jesus. iyehla, In the name of iyabaphatha, Jesus. iyabathinta ngegama Oh, likaJesu, Rabasaka, ngegama likaJesu, ngegama Sandla likaJesu. sakho, Oh, Nkosi, my esinemandla. Father, let your faith arise. Let your faith arise. Let your faith increase. Let your faith increase. My In the God, in name the of name of Jesus. Jesus. In the name of Amen. Jesus. May God do for Babe, you siyabonga. that which you cannot do for yourself. In the name of uNkulunkulu Jesus. akakwenzele lokhu lokungentiwa nguye kuphela. Ushakarabasuka Lamuhla rabasia. ngegama likaJesu, that mountain that is before you today, as you arise in faith, lentsaba lengaphambi kwakho lamuhla, as your faith level is rising, that mountain is becoming smaller, that mountain is moving away because you are waking up, you are rising up in faith. In the name of Jesus, I speak it down, we speak it down, we speak it down for you. Ilamando keshita baba, olamando lebakashutebe. We speak it down, we speak it down, we speak it down in the name of Jesus. Oh, He's doing it for you. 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 Eli makasute bebebe. Ila makoshe kesia. Thank you, Jesus. Oh, we thank you, my God. Thank you, Jesus. It is done in Jesus' name. Hallelujah. Libandla lonke alishaya itandla egameni lenkosi libanga umsindo wenjabulo. Ngisemile la ngaphambili. Kunebantu labathi inkosi yanzisa kukholwa kwami. Nangikubeka tandla uhlala phansi. Kunebantu labathi inkosi ingena ngekhathi enhlitweni yami. Ngiyakwemukela namuhla sitawubeka tandla kuwe usale umela ngoba sifuna ukukhuluma nawe egameni lika Jesu. In the name of Jesus, I release the anointing power. I set you free in Jesus' mighty name. In the name of Jesus, in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Let it be according to your faith. In the name of Jesus, in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Glory to the name of Jesus. Glory to the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Increase, increase, Lord. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. The devil is a lie in the name of Jesus. You receive, you receive, you receive, you receive. In the name of Jesus, in the name of Jesus. You receive, you receive, you receive. In the name of Jesus, you receive. In the name of Jesus. You receive, you receive, you receive. In the name of Jesus, in the name of Jesus. You receive, you receive, you receive. In the name of Jesus, in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. You receive, you receive, you receive. You receive in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh, Rakatalababsuka. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Let your faith increase in Jesus' mighty name. In the name of Jesus, in the name of Jesus. I release anointing power in the name of Jesus. Your faith must be increased in Jesus' name. In the name of Jesus, in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Your faith must be increased in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Glory to the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Receive, receive, receive. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Sengi, asimeni ngetinyawo tethu. Sengiyafumeke. Mangibe ngowakho. Mangibe ngo. Laba lebe batumukelele inkosi bengithinte bangahambila ngiyacela ukuthi nasivala benyuke betela sitobabona bazalwane egameni lenkosi. Ngicela ukuthi praise God. Kunana ngumnikelo nangu bazalwane. Lesitawuletha ubufakazi masinyane njengawo. Sitawuletha ubufakazi umnikelo lawo ukhuluma uNkulunkulu wathi asimnikete wona kutawuvuleka tibeletho. Praise God. Masinyane masinyane sitabe sikhuluma ubufakazi ngalomnikelo lo. Babe bethu longcwele kwakhuluma wena uNkulunkulu ngakuva kahle ukuthi ufuna sivula sibeletho. Baba wethu ongcwele salomzalwane. Khona tintfo labe katikhulelwe letinye beti abhota imihla ngemalanga uNkulunkulu asitintfo takhe nati nati bese tiyalahleka kodwa ngamhla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha Baba wethu longcwele setiyadalwa egameni lika Jesu Kristu. Konke lobe ku stumbling block mile lamhlanje nakuyasuka ngegama la Jesu Kristu lenkosi. Siyabonga Baba ukuthi lokho sowukwentile in Jesus mighty name. Amen. Libandla lishaya itandla egameni lenkosi. Ngicela ke simile ngetinyawo tethu babe Vincent enyukele ngembili asivalele ngemthandazo egameni lika Jesu. Makabongwe makabongwe ke uso makabongwe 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 uso soma makabongwe uso. Thank you, Jesus. Baba wethu othandekako egameni likaJesu. Maye kumnanzi Nkosi kuba sendlini yakho. Ndlini yakho Baba wethu ongcwele sithola tonke tikhali tekuma egameni likaJesu nalase siphelelwe ngemandla khona. Sibongile Baba wethu ongcwele namhlanje na Nkosi ukhulumile Nkosi ukuthi etimeni letinye lelisembi kwethu sinemandla kutitshela ukuthi ake atisuke. Siyabonga Baba wethu ongcwele ukuthi lamhlale bekadze kumile embi kwethu kuyesuka egameni likaJesu waseNazaretha. Sibongile Baba ongcwele kutakhonda kube mnanzi babe kukudumisa kube mnanzi Nkosi bona imisebenzi lemihle loyentako wena onke lamalanga etimpilweni tetfu. Siyabonga Baba wethu ongcwele sesiyathandaza babe sethwale sonke babe sehlukana sahamba tindzawo ngekwehlukana Baba ongcwele labanye bavela khashane Baba othandekako i-protection yakho Nkosi ayibe setikwamunye nangamunye wethu egameni likaJesu Kristu. Sitawuqhubeka sijabule kuwe, sitawuqhubeka siphila Nkosi, siphila ngekukholwa. Sethwale sonke Baba wethu ongcwele wentele bukhulu nebuhle begama likaJesu Kristu, amen.